Saluton denove. Pasintsemajne ni estis tre okupita, do mi ne havis sufiĉe tempo por fari filmeton. Kaj videble mi ne havis sufiĉe tempo eĉ por razi min. Dum la pasintaj 6 monatoj ni provas vendi nian domon. La domo estas sufiĉe granda, sed ĝi ne havas sufiĉe stokada spaco. Do ni bezonas domon, kiu enhavas subetaĝon. Nu, finfine, antaŭ 2 semajnoj, ni vendis ĉi tiun domon kaj trovis alian domon por aĉeti. Ni devas transloĝigi ĉion en la komenco de junio. Do, kompreneble ni estos treege okupita en la venontaj semajnoj. Unu plia afero. Mi komencis novan Esperanto-kurson en la interreto. Ĝi nomiĝas Ekparolu kaj prezentiĝas ĉe edukado.net. Mi havis mian unuan parolsesion kun alia esperantisto per Skajpo antaŭ preskaŭ 2 semajnoj. La sperto estis treege bonega. La kurso enhavas 10 senpagajn parolsesiojn kun aliaj spertaj esperantistoj, kaj oni havas nur 6 semajnoj por plenigi ilin. Nu, ĉar mi estos tiel okupita dum la venontaj semajnoj, mi ne certas, se mi havos sufiĉe libertempo por plenigi la mian, sed mi provos. Tio estas ĉio, mi supozas. Ĝis la revido.